çocuklar, bu videoda sizlerle Pino ile acil yardım butonu projesi yapacağız. Butona bastığımızda bizlere sesli uyarı veren bir sistem geliştireceğiz. Pino'da hangi malzemeleri kullanıyoruz? Hemen ona bakalım. Tabii ki Pino kontrol kartımız var. Bir adet buton modülümüz, bir adet de buzzer modülümüz var. Modüllerimizi Pino kontrol kartımıza bağlayabilmek için bağlantı kablolarımız var. Pino kontrol kartımızla bilgisayar arasındaki bağlantıyı sağlayabilmek için ise USB kablomuz var. Projemizi bilgisayardan bağımsız çalıştırmak istediğimizde kullanacağımız 9 volt pilimiz ve pil şapkamız da mevcut. Şimdi hemen bağlantısını yapalım. Buton modülüyle başlayalım. Buton modülümüzün modül kartı üzerinde mor renkte bir etiket bulunuyor. Yine Pino kontrol kartı üzerinde mor renkli kapılardan dilediğim bir tanesine bağlantı yapabilirim. 1, 2, 3, 4, 5 veya 6 numaralı kapılar benim için uygun. Şöyle bağlantı kablosuyla 1 numaralı kapıya butonumu bağlıyorum. Şimdi aynı şekilde buzzer modülümün de üzerinde mor renkli etiket bulunuyor. Yine mor kapılardan dilediğim bir tanesine takmam gerekiyor. Hemen bağlantı kablosu yardımıyla 3 numaralı kapıya da buzzer'ımı bağladım. USB kablo ile bilgisayarıma bağlayacağım Pino kontrol kartımı. Hemen şu küçük ucunu Pino kontrol karta bağlıyorum. Diğer tarafı da bilgisayara USB girişinden bağlayacağım. Pino kontrol kartımı kodlayabilmek için bilgisayardan M-Block programını açıyorum. Program üzerinde bazı ayarlamalar yapacağım. İlk olarak Pino kodlarına ihtiyaç duyduğum için Pino uzantısını indirmem gerekiyor. Uzantılardan uzantıları yönet diyorum. Açılan küçük pencerede arama bölümüne Pino yazıyorum ve çıkan Pino uzantısını indir diyorum. Hemen indirdi. Kurulmuş bölümüne tıkladığınızda zaten indiğini görebileceksiniz. Çarpıya basarak çıkış yapıyorum. Robotlar sekmesinde artık Pino ile ilgili bütün kodlarım yer alıyor. Farklı herhangi bir uzantıya ihtiyaç duymayacağım için uzantılardan diğer uzantıları kapatabilirim. Şimdi kartlar menüsüne geldim. Arduino Nano'nun seçili olup olmadığını kontrol etmem gerekiyor. Evet, Arduino Nano'm seçili. Devam edebilirim. Bağlam menüsüne geliyorum ve seri portumu bağlayacağım. Bende COM6 değeri çıkmış. Bu sizin bilgisayarınıza farklılık gösterebilir. COM3, COM5, COM7 gibi değerler görebilirsiniz. Hatta aynı anda birden fazla COM değeri de görebilirsiniz. Burada önemli olan doğru COM'u seçebilmeniz. Ben COM6'yı hemen seçiyorum ve bağlantımı yapıyorum. Seri port bağlantısı tamamlandı. Burada da kırmızı ışık yanıyordu, yeşil ışığa döndü. Bağlantım tamam. Son olarak tekrar bağlam menüsüne gelip aygıt yazılımı güncellemesine tıklıyorum. Aygıt yazılımı güncellemesi Pino kontrol kartımla M-Block programının haberleşmesini sağlar. Pino kontrol kartımın içerisinde daha öncesinden kalan kodlar varsa bu kodları silerek kartımı sıfırlar. Bunun yanı sıra bağlantıdan ve kodlamadan emin olduğunuzda ama hala problem yaşadığınız durumlarda da yine aygıt yazılımı güncellemesi yapabilirsiniz. Evet, yükleme bitti uyarısı geldi. Kapat diyerek çıkıyorum. İlk olarak buton modülümü ve buzzer'ımı bir kodlamak istiyorum. Herhangi bir sorun var mı yok mu onu görmek istiyorum. Butondan değer okutarak işe başlayalım. Robotlar sekmesindeyim. Pino buton oku kodunu alıyorum. Hangi kapıya bağladıysam o kapıyı seçmem gerekiyor. 1 numaralı kapıdayım zaten. Herhangi bir değişiklik yapmadım. Şuradaki oka tıklayarak bağladığım kapıyı seçmem gerekiyor. Buton okumasını kukla üzerinden yapacağım. Bu nedenle görünüm sekmesine geldim. Merhaba de kod bloğunu aldım. İçerisine yerleştiriyorum. Sürekli buton okuması yapsın. Butondan gelen değeri sürekli olarak kontrol etsin. Bu nedenle kontrol sekmesine geldim. Ve sürekli tekrarla kodunu aldım. İçerisine şu şekilde yerleştirdim. Şimdi hemen bir olay kodu alıp olaya bağlayacağım. Boşluk tuşu olayını aldım. Boşluk tuşuna bastım. Şu an 0 değerini veriyor bana. Demek ki butona basmadığımda 0 değeriydi. Basıyorum. Evet, 1 oldu. Elimi çektiğimde 0. Evet, bastığımda tekrar 1. Butonum sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Butona bastığımda 1 değerini, basmadığımda ise 0 değerini veriyor. Şimdi bir buzzer modülümüzü kullanalım.
Yine robotlar sekmesine geldim. Buradan buzzer ses çıkar kodunu alıyorum. Şurayı şöyle küçülteyim, daha rahat görelim. Buzzer'ımı hangi kapıya bağlamıştım? 3 numaralı kapıya. Hemen kapı seçimini yapıyorum. Pino 3 diyerek 3 numaralı kapıda olduğunu belirtiyorum. Kendime bir nota da seçebilirim. G4 notasını seçtim. Şu saniyeyi de arttırıp azaltabilirim. Çeyrek saniye, yarım saniye, 1 saniye seçenekleri var. Hemen çift tıklıyorum. Evet. Buzzer'ımdan ses çıkıyor. Şimdi kısaca algoritmasını kuralım beraber. Ben butona bastığımda buzzer'ımdan ses çıksın istiyorum. Şimdi butona bastığım durumlar bizim için ne ifade ediyor? Bir değerinin geldiği zamanlar. Bir değeri gelirse butondan buzzer'dan ses çıksın. 0 değeri gelirse buzzer'dan ses çıkmasın. Aslında bu kadar kolay. Hemen bunun için kontrol sekmesine gittim. Şimdi benim iki durumum var. Şöyle eğer ise değilse kodlarını alalım. İki durumum var. Eğer butondan gelen değer 1'e eşitse buzzer çalacak. Ama eğer butondan gelen değer 1'e eşit değilse nedir bu sefer de? 0'dır. 0'sa da buzzer susacak. Şimdi bu gibi iki durumu olan kodlamaları yaparken iki tane eğer kullanmak yerine eğer ise değilse kodunu da kullanabiliriz. Eğer ise kodunu sildim. Eğer ise değilse kodumu aldım. Bir karşılaştırma operatörüne ihtiyacım var. Bunun için işlemlere geldim. Buradan bir eşittir alıyorum. Butondan gelen değer diyeceğim için robotlara geldim. Pino buton oku kodunu aldım. Şöyle içine yerleştiriyorum. Butondan gelen değerim 1'e eşitse buzzer'ım çalacaktı. Hemen buzzer'dan ses çıkarma kodunu içerisine yerleştirdim. Butondan gelen değer 1'e eşit değilse nedir? 0'dır. Bu durumda da butona basmıyorum demek. Basmadığım zaman da ses çıkmasına gerek yok. İsterseniz siz bunu işte farklı sesler olarak da yapabilirsiniz. Ama butondan ses çıkmaması, buzzer'dan ses çıkmaması daha mantıklı. Hemen buradan buzzer durumunu değiştir alıyorum. Burayı da düşük yapıyorum. Buzzer'ım kaçtaydı? Pino 3 olarak, yani kapı 3 olarak değiştirdim. Sürekli olarak bu döngünün kontrol edilmesi için kontrolden sürekli tekrarla kodunu aldım. Hemen bunu da bir olaya bağlayayım. Bunu da boşluk tuşuna alalım. Şurayı büyüttüm. Şimdi kodlarımı çalıştırdım. Evet, butona bastığımda buzzer'dan sesli uyarı alıyorum. Projem doğru bir şekilde çalışıyor. Artık Pino karta yükleme yapmaya hazırım. Hemen şu değer okumaları sildim. Boşluk tuşu basılınca olayını da sildim. Robotlar sekmesinden Pino program kodunu alıyorum. Ve sağ tıklıyorum. Arduino'ya yükle diyorum. Açılan pencerede tekrar Arduino'ya yükle butonuna tıklamam lazım. Ve kodlar artık Pino kontrol kartıma yüklenmeye başladı. Ben de yükleme tamamlanırken pilimi hazırlayayım. Şöyle pil şapkamı takıyorum. Pilimi güç girişinden bağlayacağım. Şu an on-off kısmı off'ta, yani kapalıda. Yüklemem devam ediyor. Evet, yüklemem bitti. Kapat diyorum. Artık USB kabloyu çıkartabilirim. USB kabloyla herhangi bir işim kalmadı. On kısmına getirdiğimde çalışıyor. Şimdi projemin tasarımını birleştireceğim. Ben öncesinde şöyle bir tasarım oluşturdum. 2 adet dil çubuğunu birbirine silikonladım. Üzerine karton ve keçeden şöyle bir plaka yaptım. Yine keçeden harfler keserek şöyle acil butonu, acil yardım butonu gibi bir yazı yazdım. Tasarımını siz farklı bir şekilde yapabilirsiniz. Silikon tabancamı da alıyorum. Şimdi buton ve buzzer'ımı tasarıma silikonlayacağım. Şöyle çıkartabilirim daha rahat bir şekilde. Bağlantısını yapayım, yapıştırmasını. Hemen şöyle elimi de yakmadan. Lütfen siz de silikon tabancasını kullanırken dikkatli olun. Mümkünse bir büyüğünüzden destek alabilirsiniz. Şöyle buzzer'ımı da çok hafifçe silikonluyorum. Modülüme zarar vermeden.
Evet, buzzer'ı da şöyle ortaya silikonladım. Şimdi bağlantılarımı yapabilirim. Buzzer'ımı 3 numaralı kapıya bağlamıştım. Bağlantı kablosuyla taktım. Evet, pino ile bağlantı takıp çıkarmak o kadar kolay ki bu projelere yapıştırırken oldukça kolaylık sağlıyor. Şimdi pino kontrol kartımı ve pilimi arkasına da şöyle şu şekilde silikonlayabilirim. Şimdilik silikonlamayayım. Şöyle on-off kısmından on kısmına getiriyorum, açıyorum ve hemen butonuma basıyorum. Çok heyecanlıyım. Evet, ben bastığım süre boyunca bu şekilde çalacak bu arada. Evet, acil bir durum var. Elimi çektiğimde ise susuyor. Sizler de benzer bir tasarımla benzer bir proje yapabilirsiniz. Hatta eminim çok daha güzellerini yapacaksınızdır. Eğer bizlerle sosyal medyadan paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.